6 мамыр Алға Астам партиясының ынталы топ мүшелеріне сәлем сауқат әкелдім. Әрине, сіздердің қаржылай көмектеріңіздің арқасында. Алайда біздің сәлем сауқатымызды қабылдаймайтыны туралы айтты. Қаншама халық осы жерде тұрған өзінің наразылығын білдірді. Кішігірім талабымызды айтты, қабылдаңыздар, қайтпаймыз деп. Мен бір-екі рет Алға Қазақстан деп айқайлап, егер қабылдамасаңыздар, мына жерде митинг ұйымдастырамыз деген сөзімен қорықты ма? Сәл уақыт өте біздің сәлем сауқаттарымызды бәрімізді қабылдайтыны туралы айтты. Міне, сіздерге үлгі болсын, ауыз біршіліктің арқасында, табандылықтың арқасында бізді деген мақсатымызға жетеміз. Сондықтан Алға Қазақстан, күш бірлікте! Алға Қазақстан! Вот так вот надо!